guys got talents organized on the occasion of the final party of the English Week English Experience. Армысыздар, құрметті ұстаздар, оқушылар және көрермендер. English Explorers атты ағылшын апталығының қорытынды кешіне орай ұйымдастырылып отырған Шаганс Гот Талантс атты ән би кешіне қош келдіңіздер. Good health and success in your study and the work.